Сәлем, достар! Осы май қалалың парақшасына сіздердің жазған пікірлеріңізді біз оқитын боламыз. Біздің жауабымызды май қалалың парақшасынан көре аласыз. Альмина, баста. Көріңдер. Кис 777 жазыпты, кис дейді. Кис деген ағылшынша аударылған поцелуй ма? Поцелуй, иә. Бірақ жібергені махаббатқа ұқсамайды деп, сүйгенге ұқсамайды, кисте отқан сияқты деп. Сен жазыпты. Бүйтіп жазыпты кірісті деп. Мен істеп отырмын. Сіз интернет істемей қалған. Тоже комментарий чыгара алмай. Мамочка, где ходила по полю? Да, только что. Видео снимали. Туф. Как назло интернет подводит. Давай, по поводу расскажи до этой темы. Бізде сіздерді бір жамандайық деп еді, интернетім істемей қалды. Комментарийларыңызды барлығын жауап беріп деп еді. Мен өткендегі ана видео туралы айтқым келіп отыр, біздің биімізге көп комментарийлер жазған, кімнің биі ұнайды деп сұраған болатынмын. Иә, Құдағи туралы сол кездегі көбіне маған ұнағаны өз басыма Әлібектікі, және көбінде жақсы жауаптар келген Әлібек және Альмира деп. Мен де қосыламын оған. Жақсы бір. Маған бәрін ұнады. Бәрін ұнады. Иә, әрине. Маған біреу еще подкалывать деп жазып қойыпты. Құдағидың биі келемей отырған адамның биі жақсы шыққан сияқты ойлаймын. Күшті, рахмет ондай позитивті комментарийларыңызға. Индираны күшті деп айтпағанда өзіше мен. Жүрі жоқ, бәріне ұнай бермейсің, ұнай міндетті емес. Әркімнің өзінің пікірі бар ғой. Фонда базар жоқ қой деп боқтап отыр. Вот біздің оператор.